Dla wszystkich rozważających rozpoczęcie przygody z inwestowaniem XTB przygotowało wyjątkową promocję, darmową akcję na dobry początek. XTB przyznaje całkowicie bezpłatnie jedną akcję o wartości nie wyższej niż $30 każdemu nowemu klientowi, który otworzy darmowe konto i zdeponuje środki w dowolnej wysokości. Aby wziąć udział w promocji wystarczą 3 kroki. Załóż konto w XTB, wpłać depozyt w dowolnej wysokości, ciesz się z darmowej akcji na dobry początek. Zachęcam do otwarcia konta w XTB. Otwierając konto w XTB wspierasz rozwój mojego kanału. Dziękuję. Witam serdecznie. Dzisiaj po południu szybki komentarz po decyzji ECB, czyli co słychać na rynkach. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Szybki komentarz po decyzji ECB, czyli co słychać na rynkach. Nagrywam ten materiał kilka minut po decyzji Europejskiego Banku Centralnego w sprawie stóp procentowych. ECB podwyższył stopy procentowe tak, jak zakładał rynek, a w komentarzach, w tych wszystkich pierwszych informacjach, które się pojawiły, ECB sygnalizuje następną podwyżkę stóp procentowych o 50 punktów bazowych w marcu i oczywiście sygnalizuje, że dalsze podwyżki, kolejne decyzje będą uzależnione od danych makroekonomicznych i będą podejmowane z decyzji na decyzję, z miesiąca na miesiąc, z posiedzenia na posiedzenie. Dlatego też moim zdaniem to oznacza, że będą one bardzo wrażliwe na wszelkie informacje o dezinflacji i oczywiście prawdopodobnie także tutaj będziemy się zbliżać do szczytu cyklu podwyżek stóp procentowych i jak widzimy tutaj na tym wykresie, który jest w tle, oczekiwania co do szczytu cyklu podwyżek stóp procentowych w Stanach, w strefie euro także sygnalizują, że w sierpniu w lecie generalnie 2023 roku będziemy mieć do czynienia z szczytem cyklu podwyżek stóp procentowych. Tylko oczywiście nie wiadomo, czy po marcowej podwyżce stóp procentowych będzie jeszcze jedna o 25 punktów bazowych, czy też o 50 punktów bazowych. To właśnie będzie uzależnione od tych danych makroekonomicznych, a już moja interpretacja jest taka, że będą one uzależnione od tempa dezinflacji, czy ten progres, który będzie na inflacji pokazywany, zwłaszcza jak będziemy się zagłębiać w 2023 rok, będzie postępował i będzie gwałtowniejszy, tym większa szansa na to, że szczyt cyklu podwyżek stóp procentowych będzie przesunięty właśnie już na marzec, a nie będziemy czekać do lata tego roku, żeby osiągnąć ten szczyt. Natomiast na chwilę obecną widzimy na następnym ciekawym wykresie, gdzie koszty kredytu korporacyjnego w strefie euro są najwyższe. No i oczywiście jest to bardzo wyraźnie uzależnione od tempa inflacyjnego. Widać, że tutaj w krajach bałtyckich ten kolor jest najmocniejszy i oczywiście jaka jest różnica w tempie inflacji, a poziomie stóp procentowych, warto brać to pod uwagę. Ale jeszcze oczywiście pamiętamy o tym, że rynek dzisiaj, zwłaszcza na Wall Street, będzie dyskontował wczorajsze informacje z Fedu. Wczorajsza reakcja była bardzo gołębia i zachęcała do tego, żeby wieścić kontynuację presji na ryzyko na indeksach giełdowych, żeby dalej wyprzedawać amerykańskiego dolara, żeby kupować obligacje, licząc na to właśnie, że dezinflacja doprowadzi do tego, że już nie będzie dalej podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, a ten wykres, który jest w tle, bardzo ładnie pokazuje, jak przebiega teraz ścieżka oczekiwań na obniżkę, na pierwsze obniżki stóp procentowych do grudnia 2023 roku i widzimy, że rynek cały czas celuje w 50 punktów obniżek stóp procentowych po osiągnięciu apogeum szczytu cyklu mniej więcej w drugim kwartale tego roku w Stanach Zjednoczonych. Czyli w rynku cały czas są co najmniej dwie obniżki o 25 punktów bazowych do końca tego roku. Jak reagują dzisiaj rano o poranku w Stanach Zjednoczonych amerykańskie obligacje? Jesteśmy cały czas poniżej poziomu 3,40% na rentowności, a to oczywiście cały czas sprzyja popytowi na ryzyko, więc takie zachowanie amerykańskich obligacji plus oczywiście osłabienie amerykańskiego dolara, które cały czas postępuje, ponieważ w momencie tworzenia tego wpisu jesteśmy cały czas w okolicach poziomu 1,10 na euro-dolarze, to sygnalizuje, że te tendencje będą kontynuowane. Na razie w pierwszych minutach po decyzji nie ma jakiegoś większego ruchu na euro-dolarze. Czekamy także na słowa prezes Lagarde. Jak Państwo będziecie już odsłuchiwać ten materiał, to już wiadomo będzie, jakie będą te słowa, natomiast ja nagrywając jeszcze ich nie znam. Natomiast euro-dolar ewidentnie tutaj
może się kierować w kierunku jeszcze poziomu 1,11, ponieważ dopiero tam przebiega poziom techniczny, na który zwraca uwagę Bloomberg. I oczywiście także znalazłem kolejny wykres dotyczący dolar indeksu, ponieważ w jednym z ostatnich komentarzy ktoś z Państwa pytał, dlaczego akurat tak jest wyznaczone zniesienie Fibonacciego, na którym teraz dolar indeks się znajduje. No i znalazłem ten wykres, który jest w tle pokazujący właśnie, że jest to zniesienie całej ostatniej fali hosty na amerykańskim dolarze. No i oczywiście bardzo wiele zależy od tego, co się dalej tutaj wydarzy, czy ta tendencja, która była szczególnie mocno wczoraj widoczna po Fedzie, będzie utrzymana. A pamiętamy, drodzy Państwo, że dopiero jutro będziemy mieć jeszcze następne kolejne ważne dane makroekonomiczne z rynku pracy o godzinie 14:30, więc no być może taką ostateczną odpowiedź na pytanie, w którą stronę ruszy amerykański dolar, euro-dolar i wszystkie inne aktywa, poznamy jutro po godzinie 14:30. Na chwilę obecną jednak wydarzenia na rynkach i ich odpowiedź na pytanie, co słychać na rynkach, jest bardzo optymistyczna, ponieważ wydarzenia na rynku sprzyjają popytowi na ryzyko. Kolejny ciekawy wykres dotyczący dolar indeksu pokazuje, jak bardzo prosty wskaźnik RSI jest tutaj najbardziej wyprzedany od stycznia 2021 roku, czyli widać, że ta presja przeciwko amerykańskiemu dolarowi jest już naprawdę bardzo zaawansowana i aż się prosi o jakąś większą korektę na rzecz amerykańskiej waluty, ale wygląda na to, że nie ma chętnych do tego, żeby ją tutaj wykonać i że globalne przepływy kapitału, każde małe cofnięcie na amerykańskim dolarze wykorzystują do tego, żeby jeszcze bardziej sprzedawać amerykańską walutę. Ale drodzy Państwo, to nie było wszystko, ponieważ jeszcze dzisiaj o godzinie 13 mieliśmy decyzję Banku Anglii w sprawie stóp procentowych i tu także stopy procentowe poszły w górę, tak jak zakładały prognozy, ale w komunikacie, który uzyskaliśmy także, mieliśmy przesłanki dość gołębie i w takim wypadku obserwujemy wyraźne osłabienie funta brytyjskiego po pierwszym wyszumieniu się rynku, jednak euro-funt zaczął wyraźnie rosnąć i wygląda na to, że cała para euro do funta brytyjskiego oddala się od tego kluczowego poziomu 0,87, a to raczej będzie sugerowało długoterminową kolejną falę presji przeciwko funtowi brytyjskiemu. A na kolejnym wykresie widzimy, jak równolegle zachowuje się funt na swoim indeksie i euro na swoim indeksie. To nie jest wykres euro do funta, tylko porównanie funt indeksu do euro indeksu i widzimy także bardzo wyraźną zbieżność, która jest oczywiście równolegle skorelowana z zachowaniem amerykańskiego dolara, ponieważ odwrócenie tendencji na amerykańskim dolarze, zwłaszcza od października, powoduje presję na umocnienie funta brytyjskiego na całym indeksie, jeszcze raz przypominam, na całym indeksie oraz oczywiście presję na umocnienie euro na całym indeksie, ale wracając do pary euro-funta brytyjskiego widać, że jednak presja na umocnienie euro jest mocniejsza niż presja na umocnienie funta brytyjskiego, no i stąd też lepiej zachowują się pary związane z euro. Natomiast na co inwestorzy na rynku funta brytyjskiego zwracają uwagę, że Brexit ewidentnie się nie udał. Na tym następnym wykresie widzimy, jakie jest tempo wzrostu PKB w długim terminie i tutaj widzimy, że każda kolejna dekada przynosi piętro niżej na wzroście gospodarczym i w tym wypadku jest to sygnał, który jest dość negatywny. Natomiast wcześniej Bank of England sygnalizował nam, że cały 2023 rok będzie pod wpływem recesji w gospodarce Wielkiej Brytanii, natomiast teraz dane sygnalizują, że ta recesja nie będzie aż tak głęboka, jak wcześniej zakładano, także no, może są jakieś perspektywy ku temu, żeby już dalej nie podnosić stóp procentowych i to może być ten pretekst, dlaczego funt brytyjski tak się osłabia. Ale także rzućmy okiem na przyszłe implikowane stopy procentowe dla Wielkiej Brytanii, porównując je do tych danych, do tego wykresu, który był w porannym komentarzu zamieszczonym. I widzimy, że implikowana stopa procentowa pokazuje szczyt cyklu w okolicach poziomu 4,30-4,31, a to oznacza około 5 punktów bazowych obniżenie oczekiwań co do podwyżek stóp procentowych i być może to jest właśnie ten fundamentalny powód, dlaczego ten funt brytyjski tak się osłabia. Rynek po prostu czekał na informacje i pretekst fundamentalny, żeby ruszyć funtem brytyjskim, a on ma potencjał ku temu, żeby wywołać następną falę osłabienia tej waluty i co może nas doprowadzić oczywiście do coraz wyższych poziomów na eurofuncie, ponieważ dla funta brytyjskiego ta
para jest teraz najważniejsza. Na rynku walutowym obserwujemy teraz bardzo wyraźne ruchy także na jenie japońskim. Jest to nie tylko spowodowane zachowaniem amerykańskiego dolara i amerykańskich obligacji, ale także japońskich obligacji. Na tym następnym wykresie widać, że znowu japońskie dziesiątki atakują górną bandę tego pasa wahań, który jest dopuszczony przez Bank Japonii. Swapy już dawno sygnalizowały presję na to, żeby pokonać ten poziom. I jeżeli oczywiście rentowności pójdą w górę, tym bardziej będzie rosła atrakcyjność japońskiej waluty, dlatego też występuje presja na umocnienie jena japońskiego, zwłaszcza względem amerykańskiego dolara, dlatego wybijamy się dołem z tej formacji chorągiewki czy też trójkąta. Rynek ma ochotę na dalsze spadki, na powrót do tendencji spadkowej, a wykres długoterminowy jasno sygnalizuje nam, że jest możliwość wywołania następnej fali, to nawet dynamicznej umocnienia jena japońskiego i oczywiście gdyby się te poziomy na japońskich obligacjach nie udało obronić, to ta presja naprawdę całego świata, żeby wchodzić w jena, byłaby duża, a wykresy jednoznacznie sygnalizują możliwość potencjału naprawdę na kolejną falę bardzo mocnej aprecjacji tej waluty. Rentowności amerykańskich obligacji, sam amerykański dolar to rynek surowcowy, czyli złoto i tutaj cały czas utrzymując się nad tym poziomem $1950, złoto sygnalizuje nam presję na dalsze wzrosty i moim zdaniem to jest scenariusz bazowy, na który należy być gotowym. Natomiast to, co mnie zaciekawia dzisiaj podczas sesji na rynku surowcowym, to, że nie chce rosnąć cena miedzi. To jest dla mnie wielka zagadka, jak ta miedź się zachowa podczas sesji amerykańskiej, ale ewidentnie podczas sesji europejskiej nie chce ona rosnąć. Nie było także wyraźnych wzrostów cen indeksów, cen akcji w Chinach, indeksów giełdowych w Chinach i być może właśnie to jest główny powód, dlaczego ta miedź nie chce teraz rosnąć. Ta korelacja między zachowaniem miedzi a zachowaniem indeksów giełdowych w Chinach i innych rynków emerging markets jest dość spora i być może to powiązanie teraz będzie kluczowe i newralgiczne, ale dla miedzi cały czas kluczowym poziomem jest $9000. Utrzymywanie się nad tym poziomem, a cały czas tak się dzieje, faworyzuje jednak scenariusze prowzrostowe i takie jest też moje nastawienie. Informacje o zapasach doprowadziły do spadków ceny ropy naftowej pod poziom $77, który jest osią symetrii tego horyzontu cenowego od kilku tygodni, który jest na wykresach, zwłaszcza go dobrze widać na wykresie tygodniowym. No więc spadek poniżej tego poziomu być może zwiastuje nam następny atak na poziom wsparcia w okolicach $70. Ta konsolidacja moim zdaniem jest idealna, żeby trwała przez kolejne tygodnie, więc tutaj nie spodziewam się żadnych ruchów, a każde spadki ropy naftowej oczywiście dalej będą wywoływały presję na zwiększenie, zdynamizowanie procesów dezinflacyjnych, więc to jest oczywiście bardzo dobra wiadomość dla ryzyka. Popyt na ryzyko obserwujemy także na Bitcoinie, ponieważ jesteśmy nad poziomem maksimów z poprzedniego tygodnia. Bitcoin sygnalizuje nam także, że ma ochotę przetestować opory w rejonie $24 700, gdzie przypominam mamy średnią 200-sesyjną na wykresie tygodniowym. No jestem coraz bardziej przekonany, że nawet być może w tym tygodniu będziemy testować ten opór. On ma naprawdę duże znaczenie. I każde dalsze wzrosty oczywiście będą także zwiększały prawdopodobieństwo, że sesje giełdowe dzisiaj i jutro, zwłaszcza na Wall Street, będą korzystne dla ryzyka. Dzisiaj moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby potwierdzić wczorajszy wzrost. Jeżeli Wall Street co najmniej utrzyma poziomy, które były odnotowane wczoraj, to sesja będzie zwiastowała naprawdę optymizm, wzrost popytu na ryzyko, chęć na dalsze wzrosty indeksu giełdowego, a gdyby jeszcze dodatkowo w krótkim terminie udało się wyjść nad tą górną krawędź kanału wzrostowego, to oczywiście ten optymizm byłby bardzo duży, a spoglądając na indeks technologiczny Nasdaq widzimy bardzo interesujące i ważne wydarzenie, ponieważ została złamana nie tylko wielomiesięczna linia Bessy, ale także na wykresie mamy formację podwójne dno i oczywiście spółki technologiczne bardzo silnie zaczynają faworyzować scenariusze prowzrostowe. No i oczywiście teraz zadaniem jest dowieść te wybicie na wykres tygodniowy, a spadające rynkowe stopy procentowe będą dodatkowo napędzać popyt na spółki technologiczne w Stanach Zjednoczonych i to jest oczywiście bardzo dobra wiadomość. Kolejna dobra wiadomość to to, że DAX pokonał maksima ze stycznia, a otwiera to perspektywę do ruchu i ataku na maksima wszechczasów i to jest moim zdaniem scenariusz bazowy na kolejne dni i kolejne tygodnie.
I na koniec polskie aktywa. Polskie obligacje są dzisiaj wyraźnie kupowane. Jest duża szansa, że wyłamiemy się dołem z tej miesięcznej konsolidacji, którą widać na wykresie, a przebicie poziomu 5,80 moim zdaniem otwiera perspektywę do spadku rentowności o kolejne 50 punktów bazowych w okolice wsparcia 5,25 i oczywiście presję na polskiego złotego, który jest bramą wejściową inwestorów zagranicznych do inwestowania w polskie aktywa, więc jeżeli równolegle doszłoby do zamknięcia dnia poniżej poziomu 4,70 na euro złoty, bo tylko teraz na to czekam, to będę naprawdę bardzo optymistycznie nastawiony do polskich aktywów, będę wieścił następną falę wzrostową indeksu WIG20 z ogromną szansą pokonania potężnego oporu w rejonie 2000 punktów. No i moim zdaniem optymizm będzie naprawdę coraz większy, chociaż te wytłumione wzrosty, które mają miejsce dzisiaj, bardzo przypominają to, co się dzieje w Chinach, więc naprawdę to powiązanie zachowania w indeksu WIG20 i chińskich akcji moim zdaniem jednoznacznie sygnalizuje, kto teraz rozgrywa akcje w Polsce i czym one są podyktowane. Natomiast wzrosty euro-dolara jednoznacznie sygnalizują, że rośnie prawdopodobieństwo nawet dynamicznego wywołania następnej fali wzrostowej na wszystkich rynkach emerging markets, w tym także na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych, więc z każdym wzrostem, z każdą godziną utrzymywania się nad poziomem 1,10 na euro-dolarze będę oczekiwał prędzej czy później ataku na to psychologiczne poziomy oporu 2000 punktów, złamania tego poziomu i ruchów w okolice wieloletnich maksimów w pasie 2400-2600 punktów. Myślę, że ten scenariusz prowzrostowy jest coraz bardziej prawdopodobny, a dzisiejsza decyzja ECB, którą omówiłem w tym szybkim komentarzu, myślę, że zwiększa prawdopodobieństwo, że właśnie tak zachowa się euro-dolar, a to jest bardzo dobra wiadomość dla polskich aktywów. I oczywiście zachęcam do tego, żeby zapoznawać się z materiałami edukacyjnymi z każdego źródła, jakiego tylko możecie Państwo dotrzeć. Tam na dole link w opisie i link w komentarzu będzie prowadził do specjalnego raportu, który będzie omawiał, czy jest możliwa hossa bez banków. To naprawdę jest zagadnienie, na które warto zwrócić uwagę. Przypominam, tam na dole link w opisie i link w komentarzu. Zachęcam, żeby się zapoznawać z tymi materiałami. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, życzę dzisiaj wielkiej dodatniej stopy zwrotu, pięknego dnia i widzimy się i słyszymy jutro o poranku. Pozdrawiam!